En ces temps de Covid-19, nos pères dans la foi des confessions chrétiennes et de la communauté musulmane de Boma, en union avec les fidèles du monde entier, nous invitent à prier, à jeûner et à pratiquer des œuvres de charité. L'Éternel aime et comble de bénédictions celui qui donne avec joie. Commencé ce matin, le jeûne sera levé avec la fin de notre prière de ce soir. Chacun déposera ses œuvres de charité en nature ou en espèces à sa paroisse auprès de son pasteur tout au long du mois de mai. À la fin du mois de mai, toutes les offrandes seront remises à l'autorité urbaine comme contribution des églises aux efforts de la riposte contre le Covid-19. Na kitezo yayi ya kimbevo ya Covid-19, batata ya betu ya bumwela ya mabundu nyonso ke kuikilaka na Yesu Kristu, penkangu ya bamisilman awa na mbanja ya Boma, na kitwadi na bakuikini nyonso na inja ya mvimba, kelomba na betu na kusambila, kufuetuka chatu pe kupesa makaba ya kiadi. Mfumu kezonaka mpeke sambulaka muntu yina kepesaka na kiese. Kufuetuka chatu yina bandaka na nsuka zona manisa na kisambu ya betu yayi ya nkokela. Konso mutu kekwenda bika makaba na yandi na mbongo tona kima nyonso yina andilenda kabaka na paroisse na yandi na pasteur na yandi na ngonde nyonso yayi ya me. Na chuka ya ngonde yayi ya me, makaba nyonso yina kezwama, bakekwiza pesa yawu na mfumu ya mbanja ya betu ya Boma, lokola contribution ya mabundu nyonso ya Boma, na ngolo yina kena kusalama na kubengana kimbevo yayi ya Covid-19. Chers frères et sœurs, à vous tous, joie, paix, bonne santé et prospérité de la part de l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Nous, pères spirituels des églises chrétiennes et de la communauté musulmane de Boma, conscients de notre mission de pasteur, choisis et envoyés pour guider nos fidèles, en union avec des milliers de fidèles de diverses confessions religieuses du monde entier et des hommes et femmes de bonne volonté, nous voulons, avec vous, implorer Dieu Tout-Puissant de nous aider à surmonter la pandémie du Covid-19, de bien asseoir la sécurité, la paix, la prospérité dans le monde entier en général et dans notre pays en particulier, et d'affermir la fraternité et la solidarité entre nous. Nous allons prier, c'est bon, mais il nous faut être conscients et convaincus que cette maladie, Covid-19, est présente dans notre pays. Elle est à côté de nous. Elle est à Matadi. Elle vient et elle continue de tuer des gens dans le monde.
N'oublions donc pas les consignes données par l'autorité de notre pays. Laver régulièrement les mains par jour, ne pas se saluer avec les mains, ne pas se regrouper en assemblée de plus de 20 personnes, garder une distance d'au moins 1 mètre de l'un à l'autre, éviter de se promener sans raison dehors. Chaque fois que l'on sort en public ou que l'on se retrouve avec des personnes étrangères, il faut porter son masque, veiller à la propreté corporelle, la propreté de sa maison et de sa parcelle. Si dans son entourage, on remarque une personne qui fait de la fièvre, informer le centre de santé le plus proche. Soignons notre corps, c'est un don de Dieu, et de toi, le ciel t'aidera. Chers frères et sœurs, où que vous soyez, à la maison, en communauté, au lieu de travail, en route, seul ou plusieurs, unissez-vous à nous et à tous nos frères et sœurs de par le monde. Nous voici rassemblés comme sur la montagne de Dieu. Nous sommes devant le soleil sur lequel nous ne pouvons pas fixer nos yeux. Mais dans le silence, debout ou assis, à genoux ou en prostration, les mains étendues ou jointes, dans la dignité et dans le respect, tournons-nous avec conscience vers le trône de notre Père afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce devant lui. Il est l'Éternel Tout-Puissant, toujours prêt à redresser nos mains défaillantes et nos genoux chancelants, afin que le boiteux ne se trompe pas, mais plutôt guérisse. C'est cet amour paternel de Dieu que nos églises sont appelées à manifester. C'est cet amour qui inspire notre prière. Prions. Fumunzambi ya beto ke kembi sange izina yange kele ya nene na inza ya mvimba beto ke kembi sange samu na kusala beto batu nini yina mutukele samu nge kanisa beto samu nge nangika beto sadisa beto ngevatisaka beto tata ya nkembo mpe ya lukumu na ntwala ya bima yonso ngepesaka beto iswa na bisalu ya maboko yange ngetulaka bima yonso na isi ya makulu na beto bibulu yonso mpe bankangu nyonso ya mameme bibulu ya mfinda mpe bandeke ya zulu mpe bambizi ya imbu mpe nyonso yina ketambulaka na maza betu ke vutudila nge matondo samu na kubundisa betu lokola dikanda kwangi mosi betu me bakusa na nge tata ya bamvila yonso ya makanda yonso mpe ya mabundu yonso ya dila betu sadisa beto na kutunga dikanda kaka mosi na kuzolana mutindu ngezodilaka betu kundima ve betu zingila na kimbeni na kuvasana kasi keba betu mutindu kele bunene ya nzola yange. Amen. Fumunzambi eto twetikuzitsa yekukembisa nkumbu aku yena yangitu kuluva ntoto wa mvimba twetikukembisa kuwatuvanga bantu
muntu inani paswa nzangula paswa mbanzila yekunsadisa wetu kutuvuika nkembo yenzitu suvantandwa leko babyo watuvanga mavanga mamoko maku watula leko babyo kunti ya mfituku atambi bieto bibulu zinuni yembizi zazo twetukukembisa munkali wakintwali tubana mukanda dimosi yetuvisi divonge insedi yeto sedi ya makanda mamonsono ndinga za zonsono yenti za zonsono ngeise byansambudulu za zonsono yempila zazo za bantu bikangi adulu aku ya kalava beto utusadisa utunga kanda dimosi muzola kukutuzodilanga kutuyambula niko paswa vonda sana yetata sana yelembwa zingila munkabunu ututwadisa yeutuvulusa muzola kwaku kukakumani. Amen. Kolo nzambe na biso tokumisi yo kombo na yo ezali malamu mingi mokili mobimba tokumisi yo pamba te okelaki biso bato moto azali nani mpo ete otombola ye mpo ete okanisa ye mpe osunga ye olatisi biso nkembo mpe lokumu kati na biloko nyonso osali biso na maboko na yo otie nyonso na makolo na biso banyama bandeke mpe mbisi tokumisi yo mpo na likabo ya bomoko bana ya libota moko so bososoli ete ozali tata na biso tata ya bikolo nyonso minoko mpe mabota tata ya mangoma nyonso mpe ya bato motindo na motindo okonza biso salisa biso ete totonga libota moko toyeba kolingana lolenge yo olingaki biso otika te ete totoka koyinana ete tobika kaka na bokabwani kamba biso mpe bikisa biso kati na bolingo na yo ezanga suka. Amen. Seigneur notre Dieu, nous te louons, ton nom est merveilleux sur toute la terre. Nous te louons car tu nous as créés humains. Qui est l'homme pour que tu le lèves, que tu penses à lui et le soutiennes? Tu nous as couronnés de gloire et de l'honneur devant toutes choses. Tu nous as établis sur l'œuvre de tes mains. Tu mets toutes choses à tes pieds, le bête, les oiseaux, le poisson. Nous te louons pour les dons de l'unité. Enfants d'une même famille, nous comprenons que tu es notre Père, Père de toutes les nations, langues et tribus, Père de toutes les religions et tous les genres humains. Règne sur nous, aidez-nous à bâtir une seule famille, à nous aimer comme tu nous as aimés. Ne permets pas que nous nous déchirions, que nous vivions dans la division. Oriente-nous et sauve-nous dans ton amour infini. Amen. Nzambi ya ngolo nyonso, mvangi ya zulu mpe ya ntoto, ngeyi na salaka bima nyonso ke monanaka pe ina ke monanaka ve. Betu ke kembisa nge pe betu ke sambula nge samuna inza yayi nepesaka betu. Betu meba kusa bunene mpe mambote na nge. Nge pesaka betu nyonso ina mefuana samuna kuzinga mbote. Nge salaka beto na kifanusu ya nge kansi beto sumukaka. Ina kele imbi na meso ya nge yau betu salaka. Inza yai nge yo pesaka betu yao.
betu kezonaka kubebisa yao, betu kena kunata yao na kutala luzolo yange ve, tala betu kena kubebisa bivangu yange, tala kuwizana ve bamvita bampangi na bampangi na makanda na bamvila pe bainti kebebisa mtoto ya betu, tala bisanu ya imbi samu na kufua inza ya makanisi ya kufuana ve kebebisa mtoto ya betu, kimuyimi samu na kutala kaka nuzingu ya betu kasi ya baninga ve yao ndeke fulusa mabienga, tala kukondwa kukuikila uzitisa dizina yange ve lulendo uyibidila yina kebebisa nuzingu ya bana zambi ya ngolo nyonso betu mekwiza nange na bizitu ya betu ya masumu betu kebondila makiadi yange lembolo betu banzimbala ya betu sadisa betu na bulembumuka ya betu kanange lembolo betu ve nani kezinga lyaka samu kanange kele ve luzingu pekele ve betu kele na mfumu ya makiadi yange samu betu tatamana na kusadila nge mwila beto nzambi ya makiadi pe ya nzola. Amen. Nzambi ya lulendo mvangi azulu mtoto yebabyo bina bimonikanga yebilembo lomonika tweti kusakumona munza yayi watuvana tweti visa nene kwaku yepinda bwaku watuvana babyo muliambu lya mambo temeto yemukutu yangilika watuvanga mpe mkifwani kyaku yemundedakani aku tansi twavola masumu kwangeye twetivanga mambi vantadisa meso maku nzai watuvana twetibunga yo twetisadila yo kondwa kwa yuvula bizolo lwaku imubunga kakanzai watuvana muzimpaka zimvita vakatika zipangi mumakanda mabantu zitize tibunga nti iwatuvana imuyindula yevanga bikondolofwana mubunga kakanza yesalika moko mako mumabanza mateka lakana metivonda ntwadu sulu yendia sulu yambote munza mumabanza kaka mabwimi muziona byabyo byena vantoto ekotsa zimpasi kuama nzungu mubantu babingi mubumpila bweto wantwadu sulu yakondo kwafwana vakati enzingulu eto kaeti kututukisela nkuka amilangu yebimbevo kwe mumbalu kaka mukondo kwa kukisonga bakwana bwivi bwetibunga nzingulu abantu nzambi ya lulendo twizidi kwangeye yezitu yakonda kweto mubombi lya nkenda zako utulemvukela mwambi meto ye mukombo zetu za zonsono wiza watusadi samule bakana kweto vuna simbi lya kaka kombo zetu nanu nakala moyo vukangeleko kakona moyo muwankakako twena nsatu angolo zako mukutukindisa yekusadila utuwila nzambi ya lembami ye yazola. Amen. Nzambe nanguya muzalisi ya likolo pense ya mokili oyo tozali komona mpe na oyo tomona na kate topamboli yo mpo na mokili oyo opesaki biso tozali koyeba monene mpe lokumu ya mokonzi ya yo opesaki biso mpo na bolamu na biso mpe totombama na biso utokelaki biso na elilingini ya yo mpe na koyelani na yo kasi tosumukaki na miso na yo oyo emonani mabe na miso na yo tozali kosala yango mokili oyo opesaki biso tozali kobebisa yango tozobatela yango kokanisa yo te tala lolenge mokili na biso ebebi se kobeba kowelana mpe bitumba kati na bandeko na mabota
na bikolo mpe bomboka ezali kobebisa mokili. Tososolaki biloko ya mabe oyo ezali kobebisa oyo yo osalaki na maboko na yo. Kaka makanisi ya mbindo oyo ezali kopekisa ete mokili ekende liboso. Kaka moyimi ya koluka kozwa biloko nyonso ya mokili mpo na yo moko, mpe koluka pasi ya bato ebele. Lolenge na biso ya mabe ya kobatela bisika tofandi ezali kotombokisa bibale mpe bimene mpe mamaladi. Kondima kokipe mutu te, malili moyibi ezali kobebisa bomoi ya biso batu. Nzambe na nguya toye epai na yo na mikumba na biso mpo na kolela mawa na yo. Limbisa biso na ebele ya bamabunga na biso, yaka kosunga biso na bulembe na biso. Soki otali kaka mabunga na biso, nani akotelema? Libanga na yo bomoi ezali te, ezali na posa ya makasi na yo mpo ete tozongela yo mpe tosalela yo. Yanola biso Nzambe ya mawa mpe ya bolingo. Amen. Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la nature, du monde visible et invisible, nous te bénissons pour ce monde que tu nous as donné. Nous reconnaissons ta grandeur et ta magnificence. Tu nous as tout donné pour notre bien et notre épanouissement. Tu nous as même créés à ton image et à ta ressemblance, mais nous avons péché contre toi. Ce qui est mal à tes yeux, nous le faisons. Cette terre que tu nous as donnée, nous la détruisons, nous la gérons sans référence à toi. Que des destructions de notre nature, que des conflits, de guerres entre frères et sœurs, entre familles, entre peuples et nations qui ravagent notre monde, que d'inventions négatives pour détruire l'œuvre de tes mains, que des pensées perverses qui ruinent l'évolution de notre monde, que des sentiments égoïstes pour s'accaparer des biens de la terre en vue de créer la misère de plus d'un. Que de fois notre manière de gérer négativement notre milieu de vie ne cause-t-elle pas des inondations et des maladies? Que d'incrédulité, d'indifférence, de tiédeur, de tricherie qui ruinent la vie des humains. Dieu Tout-Puissant, nous venons vers toi avec nos fardeaux de manquement pour implorer ta miséricorde. Pardonne-nous nos innombrables fautes. Viens au secours de notre faiblesse. Si tu retiens nos fautes, qui subsisteront? Sans toi, il n'y a point de vie. Nous avons besoin de ta force pour nous ressaisir et te servir. Exauce-nous, Dieu de tendresse et d'amour. Amen. Zambi ya kusuka betu meza babonene yange samuna mvila yange ngekene tata ya betu kesadisaka betu na bamambu nyonso ngeina akemonisaka banzila ya kuzabila na baminganga na batwadisi ya mavimbi samuna kubelusa mvila yange na kimbevu yai kena kutungisa betu mingi na inza nange betu ketini na samu betu nunga na ntwala ya kimbevu yai ya nene Nzambe esuka kave nani lenda fuanana nange na nyosi nange salaka ngei na mezaba mabanza ya ntima ngei na lenda lemba na ataki mamosi ve
sadisa banyonso yi na kele na kusosa nkisi samu na kufuana nkisi na kufuana samu na kumanisa kindevu ya betume kukibika na maboko yange ya santu samu kanange tunga benja pamba kwandi batungi kesadila kanange sunga ve mbanza pamba kwandi basungi kele kila ngelo betu kememata ve na kutubati betu kebaka mvutu ya mbote bika dizina yange ya sambuka na kusuka ve amen. Yahve nzambi eto tuzenene kwaku mubantu bako idiawu fuweti tunga nzoko beti tunga banatunga munkatu fuweti kenga mbanzako imunkatu batu beti kaya meso ngeise dietu ukutukubikilanga matwena nsatu ngeye utwadisanga baminganga ye bako beti sala mutani na mafitima bantu ye mukubaniakisa mukimbevo kyaki ketinwanisa bantu babingi munza beti swami na kwangeye mpasi watusadisa muvunga kyaki kyakinene yave nzambi eto nkikilenda delakana ye mavanga ma ngeye ufyumuninanga mabanza yensekenyansa ntima ngeye nzambi amamuma mpasi twadisa baminganga bafyumuninanga bilongo mpasi babakula mangwele ye bilongo bilenda manisa kufunga kyaki tukitudidi mumoko mako kadivona tunga nzoko mintungi banatunga munkatu ulekele minuvo kauna kutufuisa nsoniko voka una kenga mbanzako mkatu bantu betika ya meso bika nkungu wako ya saku munwa bwagu yentangu ikayimani amen. Yawe nzambe tozali koyeba monene na yo mpo na libota na yo ozali tata na biso oyo okokisaka baposa na biso yo nde moto ozali kokamba minganga mpe bayebanso bazali kosala mpona koluka eyano na maladi oyo ezali kotungisa mokili mobimba toye kokimela epai na yo po ete tozwa makoki ya kolonga pasi oyo yawe nzambe na biso nani akoki kosala misala lokola yo kosalaka yango yo oyo otalaka mitema mpe makanisi na biso nzambe ya makoki ezanga suka kamba baye bazali koluka mangwele to mpe kisi ya malonga oyo ekosilisa bokono oyo tomitiki na maboko na yo ya bule pamba te soki yo otongi mboka te batongi na yango bazali kosala mobele mosala ya pamba tondimi solo ete tokoyoka soni te soki obateli mboka te babateli basali mobele mosala ya pamba kombo na yo ekunisama seko na seko amen. Éternel Dieu, nous reconnaissons ta grandeur pour ton peuple. Tu es notre Père qui pourvoit à nos besoins. C'est toi qui guides la découverte de médecins et d'autres auteurs de santé pour guérir ton peuple de cette maladie qui menace la vie de millions de personnes à travers le monde. Nous cherchons refuge auprès de toi en vue de faire face à cette grave pandémie. Éternel notre Dieu, qui peut égaler de tes œuvres? Toi qui sondes le cœur et les reins, toi le Dieu de l'impossibilité, guide nos chercheurs en médecine pour trouver le vaccin et le traitement adéquat qui mettront fin
à cette pandémie. Nous nous remettons entre de saintes mains, car si tu ne bâtis la maison, le bâtisseur travaille en vain. Si tu ne gardes la ville, en vain les gardes veillent. Nous sommes convaincus que nous ne serons jamais déçus. Que ton nom soit béni à jamais. Amen. Nzambi ya kusuka ve pe ya ndembama ngeke nataka luzingu ya bantu na nzola beto mezaba mbotiti bayina ke salaka ndembama kele bana nange kuiza kula bivangu yange ke na kuzimbala na ndimba ya bidilu tula na mitima ya bantu ya ntoto mabanza ya nzola pe ya ndembama betu tunga inza ya ndembama ketinisa kikenene to kusala imbi pe kuvutusa kilandi beto zingila lubundanu mpe na kulemvukila na inchi yai mefuluka minzonza na lolendo betu tunga inza kuna kele lukwikinu mpe kivuvu na bibwanu kele kumemata na kukondwa kivuvu betu tunga inza ya kiezila mpe ya nzanga samu betu tina kitombe na kiaki longisa betu fumu mutindu ya kulemvukila kukudisa bululani kundima mambote ya baninga mpe kuzitisa bao na kuzaba kukilenza samuna kutunga inza melutisa kitoko mutindu ngezonina. Amen. Yave nzambi ya yenge uzolele kunzingulu ya bantu ya kala ya mbote tuzeyevu babu bavangi kisanga yenge bahusi babikwa bana banzami wiza watusalisa mumavanga mamoko mako meti viduswa mundima mansanga tuna mutima nya bantu nza mabanza mazola ye mayenge mpasi twatunga nsi ya jenge ye tatula kinkenene ndwana sani ye mputududu anlana mpasi twazingila mukintwadi ye muyanga sana munza yetu kwa muswa kwa zimpaka yekondwa kwa mpisulu mpasi twatunga nza muminu ye vuvu vena keti yekondwa kwa vuvu mpasi twatunga nza ya kia ye ya mayangi mpasi twatatu kila tombe ye kiadi kutulonga mfumu muyamba sana mutomula lumungu muzita sana yeziti sabankaka mpe muzaba mukutivila kana mudiangu dianza ya fuana onso bonena luzolo lwa. Amen. Yawe nsambe na kimia olingi kotambwisa bomoi ya bato na motema moko toyebi ete basani ya kimia bakobengama bana na yo yaka kosunga musala ya maboko na yo oyo ezali kobunga kati na esanga oyo ya pinsoli na miso tia na mitema ya bato na mokili makanisi ya bolingo pe ya kimia ete totonga mokili ya kimia oyo ezangi likunia bitumba pe kozongisa mabe na mabe ete tobika bomoko pe bolimbisi kati na mokili oyo ekabwani na kowelana mpe kozanga koyokana ete totonga mokili na kondima pe elikia pamba te kondima pe elikia ezali kosila kati na bato ete totonga lisusu mokili oyo ezali kongenga
na esengo mpona kobengana molili mpe mawa. Lakisa biso lolenge ya kolimbisa mpe ya kotombola bosembo, toluka kotosa basusu, toyeba komibosana mpona mokili moko ya malamu kolandisama na mokano na yo. Amen. Éternel Dieu de paix, tu veux mener la vie des humains avec cœur. Nous savons bien que les artisans de paix seront appelés tes fils et tes filles. Viens au secours de l'œuvre de ta main, tu sépères dans cette vallée des larmes. Mets dans le cœur des habitants de la terre des sentiments d'amour et de paix. Que nous construisions un monde de paix qui éloigne la haine, l'offense et la vengeance. Que nous vivions l'union et le pardon dans un monde déchiré par le conflit et la discorde. Que nous bâtissions un monde de foi et d'espérance là où règne le doute et le désespoir. Que nous construisions un monde de lumière et de joie pour nous éloigner des ténèbres et de la tristesse. Apprends-nous, Seigneur, à pardonner, à promouvoir la justice, à estimer et à respecter les autres, à savoir nous oublier nous-mêmes pour un monde meilleur selon ta volonté. Amen. Que Dieu vous bénisse et vous garde, que Dieu fasse briller sur vous son visage et vous prenne en grâce, que Dieu tourne vers vous son visage et vous apporte la paix. Amen. Siku ya munganga tangu nyonso betuke